I'm trying to hold my breath, let it stay this way, can't let this moment end. Instead of a dream, são duas. Achas? São duas. Espera que eu digo-te, espera, espera, não vires, não andes. Can you hear it? São gêmeas. Gêmeas? Juro-te por tudo, olha. Will you share this with me? Cause darling, without you. Não podes, mano. All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be. São gêmeas, a gente está lá fora. Never be. Still too little. These hands could hold.